Fambul dɛn, una gud mɔnin, una gud aftanun, una gud ivnin. Mi na di CEO Voice of Salone. As wi ɔlwez de bring una di latest news around Sierra Leone, concern bɔt pɔlitiks ɛn ɔda matters dɛn around Salone. Pliz, a want mek una subscribe na mi YouTube channel, ɛn wi also de on Facebook, Voice of Salone. Wi also de on TikTok, Voice of Salone, ɛn wi also de on Instagram, Voice of Salone. So ɔl dɛn sayt dɛn we a dɔn kɔl so, we una go de, if yu want fɔ si Voice of Salone, jɔs tap, shat se Voice of Salone, ɔ if yu go Google, yu shat se Voice of Salone, i de kam also. So, mi fambul dɛn, pliz, as a de tɛl una, una kɔntinyu fɔ subscribe ɛn share to una frɛn dɛn so dat di mɛsej go go wide. So pliz, a de lɛf una naw, oke? Tata. Gud mɔnin, gud aftanun, ɔ gud ivnin. I dipɛn to di tɛm ɛn we yu go lisin to dis ɔdio. Mi pipul dɛn na Salone, tide a gɛt tu mɛsej fɔ una egen. Di fɔs mɛsej we a gɛt fɔ una na tide, mi pipul dɛn, na fɔ kam tɛl di pipul ɔf Falaba Distrikt ɛn Koinadugu Distrikt plɛnti tɛnki fɔ we dis tu distrikt kam togɛda fɔ embrace pis, fɔ we dis distrikt ya kam togɛda fɔ embrace yuniti, ɛn fɔ we dis tu distrikt kam togɛda fɔ si se di APC gɛt viktri kɔm 2028. Ɛn a also go sɛn a spɛshal tɛnki mɛsej to wi yon brɔda, wi yon stakeholder, wi yon ɔtɔriti, wi yon papa, wi yon ɔnkul, wi yon nɛfyu, wi yon ɛvritin, we na no lɛsa pɔsin bɔt Dr. Kaifala Marah. A go also sɛn a spɛshal tɛnki mɛsej to am tide. Mi sɛkɔn mɛsej tide, mi pipul dɛn, na fɔ kam mek a dayrɛkt rispɔns to dis gay we kɔl insɛf Voice of Northwest. Yɛstade, a si i de strɔgul fɔ rispɔnd to mi in a mata ɔf Mami Kɔs. I se we di Bintumani peace agreement bin dɔn, mi bin yuz Mami Kɔs. I se, ɛn we i yuz Mami Kɔs agens wan uman, na di uman dɛn ɔl i dɔn kɔs. Bɔt a biliv se dis wɔd nɔto mi Northwest fɔ tɛl. Na di pipul dɛn we se tide de sɔpɔt Samura Kamara na soshal midia, na dɛn fɔ tɛl bɔt Mami Kɔs. Dat min se we dɛn nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ uman dɛn na di kɔntri, ivin Dr. Samura Kamara in mama sɛf, dɛn nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ am. Bikɔs di pipul dɛn we de kɔs Mami Kɔs na soshal midia tide, na Dr. Samura Kamara dɛn tag dɛnsɛf to, ɛn na in dɛn se dɛn de sɔpɔt. Bɔt a go kam gi da rispɔns de to Voice of Northwest, bikɔs we dɛn kin tɔk, dɛn nɔ de lisin to dɛnsɛf, dɛn nɔ de analayz dɛn ɔdios dɛn, dɛn nɔ de atikyulet, ɛn dɛn nɔ de tink bifo dɛn rilis dɛn ɔdios dɛn de to di pɔblik. Bɔt bifo a go ɔn wit dis mɛsej tide, mi pipul dɛn, a want fɔ kɔntinyu fɔ rimɛmba una, wi pipul dɛn, abawt di Lero Masjid. Yu no, wi brɔda dɛn de na da kɔmyuniti we dɔn tray. Dɛn nɔ gɛt sɔpɔt. Na awt ɔf agrikɔlchɔ, di famin we dɛn dɔn avɛst di rɛs dɛn, na de dɛn dɔn kɔntribyut smɔl smɔl tin fɔ lɛ dɛn ebul gɛt masjid na dɛn kɔmyuniti. Awt ɔf dat dɛn tray we dɛn dɔn tray, dɛn dɔn ebul akwaya land. Awt ɔf dat akwaya land, dɛn dɔn ebul manej, dɛn dɔn ebul bil smɔl blɔk. Dɛn dɔn gɛt af ɔf di blɔk ɛn dɛn dɔn stat di fawndeshɔn. So dɛn se mek wi kam na dɛn ed fɔ ɛp dɛn. Na dat mek wisɛf de ɛp fɔ advoket to una di rilijɔs pipul dɛn, una di God-fearing pipul dɛn akrɔs di wɔl. Mek una kam na di ed ɔf dɛn wi brothers and sisters na di Lero kɔmyuniti, Koinadugu Distrikt. Duya mek wi kam na dɛn ed fɔ sɔpɔt dɛn in dis masjid projɛkt, as di wok dɔn ɔlrɛdi stat, dɛn dɔn stat di fawndeshɔn, bɔt dɛn nɔ gɛt ɔpa an fɔ kɔntinyu wit da wok de witawt una sɔpɔt. Yu we de kam na dɛn ed, nɔto bɔt mi PRO Samura fɔ se na bikɔs PRO Samura na in tɔk am, a nɔ go gi dɛn mi sɔpɔt, ɔ na bikɔs ɔf PRO Samura a go gi dɛn mi sɔpɔt. Nɔ. Dis we a de du so, na mi yon nɛksɔl mi de pan fɛn. Dis we a de du so, na mi yon ɛvin mi de fɛn. Dis we a de du so, na mi yon grev a de pripia fɔ. So yu we lisin to di mɛsej, yu gɛt di infɔmeshɔn. Watɛva gudnɛs we yusɛf go du na di Lero kɔmyuniti fɔ si se dɛn finish dat dɛn mɔsk projɛkt, Mek yu no se nɔto fɔ PRO Samura i du am. Da gudnɛs nɔto to PRO Samura i go riflɛkt. Da gudnɛs na fɔ yusɛf, na fɔ yu kiyama, fɔ yu nɛks wɔl, na fɔ yu grev. So duya, mek wi kam na di ed ɔf dɛn wi pipul dɛn ya. Wi no se pipul dɛn de we gɛt di chans fɔ rilis di mɔni, na in difikɔlt. Pipul dɛn we gɛt di chans, bɔt fɔ lɛ dɛn rilis da mɔni pas dɛn prɔmis dɛn pozishɔn. Pipul dɛn de we gɛt di chans, na onli wɛn dɛn se kɔmpitishɔn, na de dɛn go pul dɛn mɔni. Pipul dɛn de we gɛt di chans, bɔt wɛn dɛn se politikal aktivitis, na de dɛn go want fɔ sho dɛn trɛnk. Bɔt duya, mek wi pripia wisɛf fɔ wi nɛks wɔl dɛn. Dɛn pɔlitiks ya we wi de pan, wi nɔ gɛt lɔng tɛm fɔ spɛn na dis wɔl. Bɔt wɛn yu go to di Lord Almighty Allah, yu go spɛn more than thousands of thousands of years na in yon kingdom. So duya, wi nɛks wɔl na in paramawnt, ɛn wi nɛks wɔl fɔ bi wi nɔmba wan prayɔriti. Rayt? Dis masjid, fɔ yu we go want fɔ visit di kɔmyuniti, di kɔmyuniti na Lero, di chifdɔm na Kalea, di distrikt na insay Koinadugu, kɔnstityuɛnsi 046, wɔd 155. Di pipul dɛn we de bifo dis masjid projɛkt, di nɔmba wan pɔsin na Mr. Abdullahi Alpha Umaru Sesay. Mr. Abdullahi Alpha Umaru Sesay in yon tɛlifon nɔmba na +232 99 56 91 82. In Orange Money nɔmba na +232 76 877 197. Dis na Mr. Abdullahi Umaru Sesay in nɔmba we yu go kɔntakt am fɔ si watɛva doneshɔn we yu go want fɔ gi. Ɛn ɔlso di ɔda stekolda we na Mr. Ismail Marah, in yon kɔntakt nɔmba na +232 30 85 86 98. Dat na in Africell nɔmba. In Orange Money nɔmba na +232 79 92 46 39. Dis na di kɔntakt dɛn we yu go kɔl fɔ si se yu gi yu ɛp kɔnsanin di Lero Community Masjid projɛkt we de pan go ɔn naw. Ɔ if yu nɔ ebul kɔntakt ɛni wan pan dɛn nɔmba dɛn, yu want fɔ kɔntakt mi fɔ lɛ yu go de ɔ lɛ yu du ɛni doneshɔn, wi go go du kɔvrej na di ples, yusɛf go si am. Mi yon nɔmba na +232 74 46 00 45. Dat na mi yon nɔmba, +232 74 46 00 45. Na mi yon nɔmba we yu go kɔntakt na WhatsApp fɔ si watɛva sɔpɔt we wi ɔl go gi fɔ si se di Lero kɔmyuniti dɛn gɛt a masjid fɔ lɛ dɛnsɛf gɛt say fɔ pre as di oli mɔnt ɔf Ramadan de aproch ɛn di oli mɔnt ɔf Ramadan de pan kam klosa to wi. Mi pipul dɛn na Salon tide, a de kam gi a big tɛnki mɛsej to di pipul ɔf Falaba Distrikt ɛn di pipul ɔf Koinadugu Distrikt. A biliv se wi ɔl dɔn si di vidio dɛn yɛstade we de sakyulet ɔl ova di midia. Ɛn so mɛni pipul kɔl mi we na Koinadugu ɛn Falaba pikin dɛn, awt ɔf di kɔntri, in kɔntri, Afrikan kɔntri, dɛn ɔl de kɔl mi se, "PRO, wi bin de ɛkspɛkt se yu fɔ de yanda tide bikɔs na yu go ebul gi wi a sɔlid kɔvrej we wi ɔl go no wetin go ɔn de." Bɔt a want fɔ tɛnda mi apɔlɔji to una di Falaba Distrikt, Koinadugu pikin dɛn we una nɔ ebul si mi na da grɔn de yɛstade. Misɛf kin go tren, a kin go ɛksasayz. Na trenin fil a go gɛt kramp. Da kramp de na in pin mi wan ples ova 2 to 3 wiks naw. So a de wan ples, a nɔ de go no say, bɔt a want fɔ tɛl di Lord Almighty Allah tɛnki, i de pan bɛtɛ naw. So una we gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ tɔk to mi dayrɛktli, a biliv se most ɔf una, wi go vidio kɔl, una si di fut. So dyu to da kramp, na in mek a nɔ ebul atɛnd to da pis jɔgin insay Kabalato yɛstade. A nɔ du am awt ɔf nɛglijɛns. A nɔ du am awt ɔf kialɛsnɛs. Bɔt wetin di Lord Almighty Allah want, na in de apin. As di pripareshɔn bin de in ples, mi ɛn so mɛni pipul dɛn bin de kɔmyuniket awt ɔf di kɔntri ɛn in kɔntri fɔ si se aw dis program go kɔmɔt yɛstade sɔksɛsful. Bɔt Gɔd nɔ mak se a go witnɛs am. So a want fɔ kɔntinyu fɔ tɛl di Lord Almighty Allah plɛnti tɛnki fɔ dat, bikɔs na wetin in want, na in i du, ɛn watɛva we i du to yuman, mɔtal man, i gɛt fɔ kɔntinyu fɔ aprishiet ɛn tɛl am plɛnti tɛnki. Rayt? So a want fɔ kɔntinyu fɔ tɛl di ɛntaya tu distrikt, di tu brɔda distrikt, plɛnti tɛnki fɔ embrace peace among each other, fɔ embrace unity, fɔ si se wi ebul achiv wi gol as tu brɔda distrikt, fɔ embrace peace, fɔ si se wetin ɛvribɔdi de yearn fɔ at the end of the day, wi achiv am, fɔ embrace unity, fɔ si se wi gi di APC victory comes 2028, as wi na di nɛks gɔvmɛnt awaiting. Ɛn a ɔlso want fɔ tɛl Dr. Kaifala Marah plɛnti tɛnki fɔ in loyalty we i dɔn disple ɛn sho na di APC. Nevertheless, pipul bin dɔn de tɔk so many tins dɛn bɔt am, including wi yɛstade, dɛn bin dɔn de misinform wi bɔt so many tins dɛn bɔt Dr. Kaifala Marah. Bɔt we dɛn se yu pruv dɛn rɔng, Dr. Kaifala Marah rili pruv in ɛnimi dɛn rɔng. So wi want fɔ tɛl am tɛnki. In loyalty we i disple during the Bintumani Peace Agreement, i tɛl Dr. Samura se, "Lɛ wi mach awt, dis nɔ gɛt fɔ bɛnifit wi." Ɛn in fakt, i nɔ ivin sayn na di Bintumani bikɔs i no se nɔto dat di pipul dɛn go ɛkspɛkt, ɛn dis nɔto wetin di pipul dɛn go aim at. Dat na wan ɔf di loyalty we i disple to di APC. Di sɛkɔn loyalty, fɔ mek i sakrifays, i lɛf in famili na England, i lɛf in famili insay Koinadugu Distrikt, lɛf in famili insay Falaba Distrikt, disassociate insɛf frɔm in padi dɛn ɔl. I go fokɔs on the party activities we na di tripartite over how many months. I nɔ muv go no say. I sidɔm Freetown fɔ undertake a tripartite wok we go bɛnifit di kɔntri pɔlitiks in a long run, including the APC party. Tide, if pipul dɛn de se 80 to 84 recommendation, udat na di pɔsin we bin lid da projɛkt de? Na Dr. Kaifala Marah. Dis na sɔm ɔf in loyalty we i dɔn sho to di APC. Wi want fɔ tɛl yu tɛnki ɛn appreciate di gud wok dɛn. Rayt? Sɔm ɔf di loyalty egen, wit ɔl di mɔni we dis man spɛn in 2017, Dr. Kaifala Marah spɛn billions of leones. Dɛn tɛm dɛn de, di APC bin de in governance. Bɔt we Dr. Ernest Bai Koroma, di fɔma chiaman ɛn lida ɛn fɔma prɛsidɛnt, di blɛsɛd man, di anointed man, di man we nɔbɔdi nɔ go ebul put dɔŋ. Nevertheless, wi de si di Samura Kamara cartel, bega bega social media misinformant dɛn de kam fɔ kam lay pan dis pati de. Bɔt una nɔ go ebul put Ernest Koroma dɔŋ. Udat Gɔd dɔn blɛs, nɔbɔdi nɔ go ebul shek in flag. God bless you, Ernest Koroma. Gɔd bin yuz am tru in yon wisdɔm. I kam wit a total stranger we nɔbɔdi nɔ no na di kɔntri, we nɔto ɛni ɔda pɔsin bɔt Dr. Samura Matthew Wilson Kamara. We i bin apɔynt am, ɛvribɔdi bin bigin aks insɛf na di kɔntri if i sabi am. Bɔt wi APC, wi tɛl pipul dɛn se yu sabi am ɛn wi ɔl sabi am. Wi makɛt am ɛn wi mek shɔ se pipul dɛn sabi am. Nevertheless, tide, in yon sɔpɔta dɛn de pre Gɔd se dis pati nɔ fɔ gɛt sɔksɛs. Bɔt bay Gɔd in pawa, inshallah, di APC na di nɛks gɔvmɛnt awaiting comes 2028. Wi go surely gɛt viktri. No mata udat di pati gi, ida i bi wi intrɛst ɔ nɔto wi intrɛst, wi go kam togɛda in the interest of the party fɔ si se wi klem State House comes 2028. So wi want fɔ tɛl Dr. Kaifala Marah plɛnti tɛnki. Wi appreciate yu, ɛn wi want fɔ stand ɛn tɛl di pipul ɔf Falaba District ɛn Koinadugu District plɛnti tɛnki. Ɛn wi ɔlso want fɔ tɔk to ɔl stakeholders. Dis yuniti we dɔn de among wi, mek i nɔ bi a lip service peace. Mek i nɔ bi a peace by mɔt, i nɔ de na di at. Mek wi nɔ go mek pis we sɔm pipul dɛn akshɔn go kam ɔndamayn di pis tumara. Mek i nɔ bi a pis we sɔm pipul dɛn gɛt ɔda muvmɛnt we dɛn nɔ go kɔpret to di pis tumara. Mek i nɔ bi a pis we go bi se sɔm man na fɔ menten in pozishɔn go mek i go ɛmbres da pis. Mek i nɔ bi a pis we sɔm man nɔ go disple di rial pis we go bring yuniti ɛn we go kɔntinyu fɔ ɔpol di yuniti na di tu distrikt dɛn. Mek i bi a peace of action. Mek i bi a yuniti fɔ disple to di grasrut. Mek i bi a yuniti we di ɛntaya Falaba Distrikt ɛn Koinadugu go sidɔm fɔ si se, yɛs, indid, wi pɔlitikal lida dɛn dɔn kam togɛda ɛn wi ɔl fɔ de biɛn dɛn. Mek dis bi di yuniti we wi fɔ sho to wi pipul dɛn se, yɛs, wi dɔn de togɛda. Rayt? So wi want fɔ tɛl di pipul ɔf Falaba Distrikt ɛn Koinadugu Distrikt plɛnti tɛnki fɔ disple dis yuniti we dɔn sɛn a big signal to di ɛntaya APC famili akrɔs di wɔl yɛstade. If wi Falaba Distrikt ɛn Koinadugu dɔn kam togɛda, way Bombali ɛn Tonkolili, way dɛn nɔ fɔ kam togɛda? Way Kono ɛn Kailahun, Kenema nɔ fɔ kam togɛda? Way Bo, Moyamba, Pujehun ɛn ɔda distrikt dɛn na di Southeast nɔ go kam togɛda? Rayt? Way di Port Loko ɛn Karene distrikt dɛn nɔ go kam togɛda? Di Kambia, way dɛn nɔ go kam togɛda? Way Fritɔŋ, Western Area Rural ɛn Western Area Urban, West West Distrikt, way dɛn nɔ go kam togɛda? Wi ɔl go kam togɛda in the interest of the APC. So a want fɔ ɛmbre ɛvribɔdi frɔm Koinadugu ɛn Falaba Distrikt fɔ si se una disple a krawd yɛstade we sho se yɛs, indid, di grasrut dɔn taya ɛn di grasrut dɔn no se na we wi gɛt yuniti amɔng wisɛf, na de wi go gɛt viktri. Wi want fɔ tɛl Dr. Kaifala Marah tɛnki. Wi want fɔ tɛl di pipul ɔf Falaba Distrikt tɛnki, ɛn ɔlso want fɔ tɛl di pipul ɔf Koinadugu Distrikt plɛnti tɛnki. Bɔt bifo a go ɔn wit dis mɛsej, a dɔn de gɛt so mɛni kɔnsan ɛn kɔl dɛn we pipul de aks mi abawt di 2026 lowa lɛvul ilɛkshɔns, if mi gɛt fɔ go fɔ ɛni pozishɔn. Pipul de aks mi abawt di lowa lɛvul ilɛkshɔn 2026. Dɛn se way mi de sɔpɔt dis lidaship. Sɔm man de ivin se bikɔs a nɔ want lɔs mi pozishɔn. A want fɔ katigorikali mek i klia to una, mi pipul dɛn. A nɔ kam na di APC fɔ fɛt sɔmbɔdi fɔ pozishɔn. A nɔ kam na di APC fɔ lɛ mi ɛn sɔmbɔdi bikɔm ɛnimi bikɔs ɔf pozishɔn. A nɔ kam na di APC fɔ mek a ɔndamayn di APC bikɔs ɔf pozishɔn. A nɔ kam na di APC fɔ sɔpɔt di rayt tin bikɔs ɔf pozishɔn. A nɔ kam na di APC fɔ de agens di rɔng tin bikɔs ɔf pozishɔn. Bifo a ol pozishɔn, mi pati de ɔpozishɔn, i bɛtɛ mek a nɔ ol no pozishɔn, mek di pati de in gɔvnans. A want mek ɛvribɔdi no dis tide. Bifo mi ol pozishɔn, lɛk aw a ol pozishɔn so tide, mi pati de ɔpozishɔn, di pipul de sɔfa. A de si mi pipul de strand. A de si injɔstis agens mi pipul dɛn. A de si mi pipul de kɔntinyu fɔ pɛrish. Mek a de in gɔvnans, dɛn a nɔ ol no pozishɔn. A gɛt mi pis, mi pipul dɛn gɛt dɛn pis, dɛn divɛlɔpmɛnt de sakyulet na di kɔntri. So mi mishɔn na di APC, nɔto fɔ kam fɛt fɔ pozishɔn. Mi mishɔn na di APC, nɔto fɔ riten pozishɔn. Mi mishɔn na di APC, nɔto fɔ fɛt fɔ ɛni individyual fɔ lɛ insɛf go fɛt fɔ mi tumara fɔ mek a kɔntinyu fɔ ol pozishɔn. Yu ol pozishɔn, yu pati nɔ de na pawa, na yuslɛs pozishɔn yu ol bikɔs yu nɔ gɛt no inkɔm we yu de gɛt awt ɔf da pozishɔn. Yu ol pozishɔn, yu pati de na pawa, yu nɔ gɛt no ɛlpin an we yu go ebul rɛnda to yu pipul dɛn. Yu ol pozishɔn, yu pati de ɔpozishɔn, yu nɔ go gɛt natin we yu go ebul du fɔ yu pipul dɛn. Yu ol pozishɔn, yu pati nɔ de gɔvnans, yu nɔ gɛt natin fɔ ɔfa to yu distrikt, nayda to yu kɔnstityuɛnsi, wɔd ɔ kɔmyuniti. Di onli we we yu go ol pozishɔn we go bɛnifit yu, bɛnifit yu pipul dɛn, na we yu pati de in gɔvnans. So bifo mi ol pozishɔn, mi pati nɔ de na pawa, i bɛtɛ mek a nɔ ol no pozishɔn, mek mi pati de na pawa. Ɛn a want fɔ tɛl yu, satin pipul dɛn de, bifo yu ol pozishɔn ɔnda dɛn, i bɛtɛ mek yu nɔ ol no pozishɔn. So mi yon ajɛnda, a nɔ go want fɔ se na ya, a want pozishɔn, a nɔ want pozishɔn. Bɔt bifo a ol pozishɔn ɔnda satin pipul dɛn, i bɛtɛ mek a nɔ ol no pozishɔn, mek wi bi padi ɛn mek a de nyutral ɛn sɔpɔt mi pati. Bɔt wit satin lidaship, a nɔ gɛt no ajɛnda fɔ go fɔ no pozishɔn kɔms 2026. Wit satin pipul, a nɔ gɛt no ajɛnda fɔ go fɔ no pozishɔn ɔnda dɛn lidaship. Na de a go stɔp. Rayt? Kɔms 2026, mi fokɔs, mi ajɛnda ɛn mi pripia, we a de pripia fɔ tek a nyu batul, na fɔ bring mi pati na pawa, nɔto fɔ go fɛt fɔ kɔmɔn kɔmɔn pozishɔns na di grɔn. Rayt? Wɛn a dɔn bikɔm a distrikt PRO, da nem go kɔntinyu fɔ de pan mi te go. Di fɛt we a dɔn fɛt fɔ di APC, di APC nɔto ɔngretful pati go kɔntinyu fɔ no da wan de pan mi te to mi pikin dɛn, mi granpikin dɛn. Di sakrifays we a dɔn ɔndatek fɔ di APC, di APC go kɔntinyu fɔ aprishiet mi fɔ dat te to mi pikin dɛn, mi granpikin dɛn. So a go kɔntinyu fɔ stand bay dat. Bɔt a nɔ gɛt ajɛnda fɔ go fɔ no pozishɔn egen. Wɛn mi pati kam na pawa, a dɔn gɛt ɔl di pozishɔns we a want, bikɔs a dɔn gɛt mi fridɔm. Ɛn a dɔn gɛt ɔpɔtyuniti fɔ du wetin a go want fɔ du witawt ɛni hindrance. Rayt? So a want una ɔl fɔ no dat una we de aks mi, i de sɔpɔt dis lidaship bikɔs i nɔ want mek dɛn pul in pozishɔn na in an. I de sɔpɔt dis lidaship bikɔs i want fɔ, no. Kɔm 2026, a nɔ gɛt ajɛnda fɔ go fɔ no pozishɔn. If una si mi naw, most ɔf di aktivitis, a nɔ de patisipet fɔ se go so, go so, go so. A jɔs sidɔm ɛn fokɔs ɔn mi ɛlt, ɛn fokɔs ɔn mi famili, fokɔs ɔn aw mi pati fɔ kam na pawa 2028. Nɔto fɔ go ɛn bɔt mi ed ɔ fɔ lɛ sɔmbɔdi go tek malis agens mi bikɔs ɔf di pozishɔn we i want, na in misɛf want. No. Di pozishɔn we a ol na Falaba Distrikt tide, ɔnda dis prɛzɛnt ɛgzɛkyutiv we de de, if ɛnibɔdi we want, mek i go fɔ di pozishɔn ɛn kampen fɔ am. If di dɛliget dɛn want am, dɛn go vot fɔ am. Bɔt mi yon fokɔs na fɔ si aw fɔ bring mi pati na pawa kɔm 2028. A biliv se da wan de biga dan ɛni ɔda pozishɔn we a go ol na di pati. So a want mek una ɔl ɔndastand dis tide. Mek una no dis ɛn katigorikali no dis tide. Satin pozishɔn, yu ol am ɔnda satin lida, if yu nɔ tek tɛm, na mɔnɛ ɛn pen, tɔyɛkɛ, na in go kil yu. Mi na yɔŋ pɔsin, a gɛt lɔng we fɔ go. I bɛtɛ mek a fokɔs ɔn di pati aydiyɔlɔji, sɛl di pati ɛn makɛt di pati, rada dan a go ol rop, a go bikɔm di kaw, sɔmbɔdi ol di rop. Rayt? Mi pipul dɛn na Salon, a want fɔ mek a dayrɛkt rɛspɔns to Voice of Northwest, we i se in de prɔpaget fɔ Samura Kamara tide. I se in de sɔpɔt Samura Kamara. A si Voice of Northwest, i mɛnshɔn satin tin dɛn yɛstade we a want fɔ kam ɛdyuket am ɛn sɛnsitayz am ɛn tɛl am mek i go sidɔm ɛn lisin to insɛf ɛn intaprit in ɔdio we i sɛn. Voice of Northwest se wɛn di Bintumani peace agreement bin dɔn, i se mi kam awt ɛn kɔs bikɔs mi nɔ bin rid di dɔkyumɛnt ɛn ɔndastand am. Ɛn i se we i kɔs wan uman, se na di uman dɛn ɔl i dɔn kɔs akrɔs di wɔl. Wɛl, alhamdulillah, a want fɔ tɛl Allah tɛnki we Voice of Northwest, i dɔn kam awt ɛn tɛl di ol wɔl se wɛn i kɔs wan uman, i dɔn kɔs di ol uman dɛn na di wɔl. So a biliv se dis mɛsej fɔ go dayrɛktli to di layks ɔf di Wuri APC. Na dɛn de kɔs pipul papa dɛn, pipul mama dɛn tide na soshal midia. Ɛn udat dɛn se dɛn de sɔpɔt? Na Dr. Samura Matthew Wilson Kamara. Dis mɛsej fɔ go dayrɛktli to di layks ɔf di APC Maleka, we de kɔs pipul mama dɛn, pipul papa dɛn na soshal midia tide. Udat i se i de sɔpɔt? Na Samura Kamara. Di layks ɔf di Lansana APC, 70 sɔmtin yias ol ej pa we nɔ ebul achiv natin na in layf, we de waka lɛk, we de go lɛk na kam i de kam. Tide, i dɔn rɔnawe pan in pikin dɛn, lɛf dɛn na strit kɔna, i sidɔm Makeni, we do klina fɔ abyuz ɛn tɔk nɛgetiv abawt pipul dɛn. I nɔ gɛt no infɔmeshɔn pas fɔ atak pipul dɛn. So Voice of Northwest, na dɛn pipul dɛn yu fɔ tɛl dɛn mɛsej dɛn. Di Samura Kamara sɔpɔta dɛn we de kastiget pipul dɛn, lay pan pipul dɛn, abyuz pipul dɛn rayt, abyuz pipul dɛn fɔndamɛntal yuman rayt ɛn go agens pipul dɛn yon dɛmɔkratik rayt. Na dɛn yu fɔ tɛl dɛn mɛsej dɛn, inkludin yu Voice of Northwest. We una nɔ gɛt no mɛsej tide, na fɔ kam go agens pipul dɛn we mek di APC bikɔm a suitable and formidable political party lɛk we wi de si am tide. Pipul lɛk His Excellency, the former President, Dr. Ernest Bai Koroma. Pipul lɛk Alhaji Osman Foday Yansaneh. Pipul lɛk dɛn Chericoco dɛn. Pipul lɛk dɛn Chairman Minkailu Mansaray dɛn. Pipul lɛk dɛn Lɔya Lansana Dumbuya dɛn. Pipul dɛn we bin dɔn le dɛn layf fɔ di APC yɛstade ɛn le dɛn layf fɔ Dr. Samura. Tide na dɛn pipul dɛn una de mɔlɛst ɛn fityay. So da una mami kɔs katɛl, da una blakmelin katɛl, da una lay lay katɛl, Voice of Northwest, na dɛn yu fɔ tɛl dis. Tɛl dɛn se wɛn i kɔs wan uman, na di ɛntaya uman dɛn na di wɔl i dɔn kɔs. Bikɔs wɛn di Bintumani peace agreement bin dɔn, mi bin kam awt pɔblikli ɛn mek mi pozishɔn klia se dɛn dɔn sɛl awt, dɛn dɔn sɛl wi, dɛn dɔn bitre wi. Ɛn ɛnitin, ɛvritin we a se na da ɔdio, i kam to pas. Wɛn di Bintumani peace agreement bin dɔn da mɔnin te, ɛvritin we a se na da mi ɔdio, Voice of Northwest, na in dɔn kam to pas, so pipul dɛn dɔn si di rialiti. Dɛn yu se mi nɔ bin rid di dɔkyumɛnt, nɔ ɔndastand am, dɛn a kam tɔk. Bɔt ɛvritin we a tɔk de, tide na in Salon pipul dɛn de pan si. Bɔt wɛn di krawd bin kam, bukman dɛn, dɛn si dɛn land buk, dɛn ɔndastand, dɛn ɔl kam ɛn rid di dɔkyumɛnt se bɛtɛ de. Mi na yuman. Wɛn di krawd se lɛ wi go so, wi peshɛnt ɛn de biɛn dɛn ɔntil lɛ wi rich usay wi fɔ rich, ɛn wi dɔn rich de. A bin kam awt egen, apɔlɔjayz to pipul dɛn bikɔs mi na Muslim. Wɛn pipul se, "Nɔ, nɔto di rayt tin dis," a de peshɛnt ɛn fala una til lɛ wi rich usay wi fɔ rich, ɛn wi dɔn rich. Na onli a blayn, sycophant, myopic, muku, we nɔ no natin bɔt pɔlitiks pas dɛn spun fid una durin di de wetin fɔ kam tɔk. Una kam ɛn tɔk ɛn lay to di pipul dɛn. Naw una biliv in Dr. Samura tide se i de pan fayt de fayt. Naw una de se tide electoral justice, we totally and entirely di June 24, 2023 ilɛkshɔn, i dɔn dɔn, i dɔn ova, i dɔn finish. Onli wetin baynd wi, di APC ɛn di SLPP togɛda naw, na di implementation of di 80 to 84 recommendation we lɛf. Ɛn natin nɔ de na da 84 recommendation we tɛl wi se dɛn fɔ kam du a rerun ɔ fresh election. Rayt? Prɛsidɛnt Bio go kɔntinyu fɔ bi di President of the Republic of Sierra Leone until 2028. A nɔ se ɔdawayz if ɔda tin apin. Rayt? Bɔt fɔ se in any legitimacy means, fɔ se dɛn go kam kɔndɔkt anɔda ilɛkshɔn fɔ pul prɛsidɛnt ɛn put ɔda pɔsin, a nɔ si am nɔ say, i nɔ pɔsibul. Rayt? So no, Voice of Northwest, bifo yu kam tɛl mi se wɛn i yuz abusive language against wan uman, i dɔn yuz am against ɔl di uman dɛn, da mɛsej de na u di APC dɛn i fɔ rifa am to. Na di Samura Kamara sɔpɔta dɛn i fɔ rifa am to, bikɔs na dɛn tek Mami Kɔs fɔ bi dɛn kɔjɛ. Na dɛn tek Mami Kɔs fɔ bi dɛn dina. Na dɛn tek Mami Kɔs fɔ bi dɛn brekfast. Na dɛn nɔ de mɛmba se na uman bɔn dɛn. Na dɛn nɔ de mɛmba se dɛn gɛt wɛf dɛn. Na dɛn nɔ de mɛmba se dɛn gɛt pikin dɛn. Na dɛn nɔ de mɛmba se dɛn gɛt sista dɛn. Na dɛn nɔ de mɛmba se dɛn gɛt anti dɛn. We do klin dɛn mɛsej na fɔ kɔs pipul mama dɛn. So di Samura Kamara sɔpɔta we embark on Mami Kɔs, Voice of Northwest, na dɛn fɔ tɛl da mɛsej de. Egen, Voice of Northwest se, mi ɛn di pipul dɛn we bin de togɛda yɛstade, mi ɛn dɛn ɔl dɔn skata. Lɛ mi tray, lɛ mi tim ɔp fɔ mek gud rileshɔnship wit pipul dɛn. Voice of Northwest, a nɔ rili ɔndastand if i kin lisin to insɛf ɛn tɔk. Voice of Northwest, in ɛn di pipul dɛn ɔl we bin de togɛda na Port Loko yɛstade, tide in ɛn dɛn de togɛda. The likes of the Honourable Kombo dɛn, i gɛt maynd aproch dɛn fes to fes tide? Di chiaman na Port Loko, so mɛni stakeholders dɛn na Port Loko. I gɛt maynd sho yu fes to dɛn tide? I gɛt maynd sho dɛn yu lokeshɔn? I de pan ayd ayd, i de lay pan dɛn, i nɔ gɛt ɛni pruf agens dɛn. Tide i gɛt maynd tinap bifo dɛn? In ɛn dɛn de togɛda tide? Di big pipul ɛn stakeholders dɛn we i bin gɛt rɛspɛkt fɔ yɛstade, i de wɔship dɛn insay di APC, frɔm di national executive tek kam dɔŋ. Tide i gɛt maynd si wit ɛni wan ɔf dɛn fes to fes? I gɛt maynd sho dɛn usay yu de? Yu de kam tɛl mi se the likes of Wuri APC, di Moriba, di Lansana, mi ɛn dɛn bin de togɛda yɛstade, bɔt naw mi nɔ de togɛda wit dɛn. A nɔ go ebul de togɛda wit dɛn bikɔs dɛn nɔ de fayt a genuine cause, na dɛn bɛlɛ dɛn de wok fɔ. Wetin pipul dɛn de kam tɛl dɛn fɔ du, na in dɛn de du. Rayt? Ɛn in fakt, dɛn nɔto loyalist to di APC, na a loyalist to di individual, bikɔs na frɔm da individual in yon pipul dɛn na di diaspora dɛn de gɛt helping hands. So aw mi go si di trut? Dɛn a kɔntinyu fɔ fala di lay. Rayt? So Voice of Northwest, a nɔ go ebul de wit pipul dɛn we dɛn loyalty nɔ de to di pati. A nɔ go ebul de wit pipul dɛn we nɔ de tink bifo dɛn tɔk. A nɔ de ebul de wit pipul dɛn we nɔ de wach dɛn ej bifo dɛn kam du wetin dɛn fɔ du. Ustɛm Mohamed Moriba kam na di APC? I nɔ ivin kɔmplit 4 ia bay da tɛm we dɛn kam mek am a distrikt PRO. Wetin i no bɔt di APC? Us istri we Mohamed Moriba go ebul ɛksplen bɔt di APC? Wetin na di strɔgul we i go ɛksplen we i bin dɔn go tru di APC, either in papa ɛn in mama, in ɛntaya famili na SLPP, inkludin in pikin dɛnsɛf na SLPP. Na onli in ɛn in wɛf na dɛn nɔmɔ bi APC, bikɔs in wɛf nɔto Southeasterner, na wi yon sista na Falaba Distrikt, na a Kranko by tribe. So Mohamed Moriba in wɛf na Northerner. Na frɔm Falaba, a Kranko by tribe, na bɔn APC. Nɔto Mohamed Moriba mek i bi APC. Sɔntɛm na da uman de motivate Mohamed Moriba sɛf fɔ de APC. Rayt? So wetin Mohamed Moriba sabi bɔt APC? Aks am mek i ɛksplen di bakgrɔn ɔf di APC, usdɛn dɛn fɔm am, udat dɛn fɔm am, di stori ɔf APC, usay dɛn go wit di simbɔl we dɛn go pre fɔ di pati. Aks am so mɛni tin dɛn. Udat ɛn udat dɛn bin dɔn rul di APC, wetin ɛn wetin dɛn bin dɔn du fɔ di APC, aw dɛn bin de du dɛn kampen dɛn, wetin na di chalenj dɛn we dɛn bin go tru. Aks Mohamed Moriba bɔt di bayografi ɔf di APC. Aks dɛn mek dɛn tɛl yu. I nɔ no natin bɔt di APC. We dokli wetin sɔmbɔdi kɔl am na fon tɛl am, na dat i de du. Di mɔni dɛn we pipul de sɛn fɔ dɛn frɔm di dayaspora, na dat dɛn de difɛnd. Ɛn in fakt, i se in de sɔpɔt Samura Kamara fɔ we Samura win, mek i mek am rɛsidɛnt minista na di Southeast. I se in want fɔ bi rɛsidɛnt minista na di Sawt. Mohamed Moriba, in ɛntaya ɛgzɛkitiv na Bo, in ɛn dɛn nɔn nɔ gɛt biznɛs. Tide, in dɛpyuti na in de wok. Na in de de as di distrikt PRO. In na di nem nɔmɔ in de yuz na soshal midia. Bɔt i nɔ de patisipet in ɛni pati aktivitis. I kɔl insɛf fɔ bi APC. I kɔl insɛf fɔ bi distrikt PRO. I nɔ de patisipet, i nɔ de patek pan ɛni pati aktivitis. In dɛpyuti tide na Bo, na in na di distrikt PRO, na in di pati de wok wit. So na nem nɔmɔ de pan Mohamed Moriba. Na in nɔmɔ de kam yuz nem na soshal midia se in na distrikt PRO. If i no se wɛn dɛn put am awt, if in na man, mek i go na kɔt. Fɔ se dɛn nɔ de wok wit mi. Mek i grap go na kɔt if in na man. Mek di kɔt go tɛl am in roles and responsibility as a district PRO. Mek i grap go to ɛni lɔ. Wi kɔmɔt de. Wi kam to Wurie APC. Wurie APC frɔm di statin ɔf di soshal midia, we bigin kam abyuz ɛn kɔs pipul dɛn na soshal midia, Wurie APC mek in pozishɔn klia. I se in kam na soshal midia fɔ Samura Kamara, nɔto fɔ APC. Wurie APC tɔk am plen, na nem i kam gi insɛf, i gɛt in nem, ɛn in nɔto Fula, in na bɔn Temne bay trayb. I jɔs kam tek di Fula nem jɔs fɔ kɔnvins pipul dɛn, bɔt in nɔto Fula. Na dɛn sanda dɛn. Wurie APC mek in pozishɔn klia. I se in kam na soshal midia fɔ Dr. Samura Kamara fɔ kam difɛnd Samura. Ɛn in kam na soshal midia fɔ kam sɔpɔt Samura Kamara bikɔs na in brɔda, na dɛn ɔl kɔmɔt Karene Distrikt. Bɔt mi pipul dɛn, yu we gɛt sɛns, if yu de sɔpɔt yu brɔda, yu want mek yu brɔda sɔksid, na fɔ go ɛn galvanayz pipul dɛn fɔ am, galvanayz sɔpɔt bes dɛn fɔ am, go ɛnkɔrej ɛn tɔk to pipul dɛn fɔ sɔpɔt am, rada dan na fɔ kɔs pipul mama dɛn, lay pan pipul dɛn, blakmel pipul dɛn, difamate pipul dɛn karakta. Yu de kɔs uman kɔs lɛk nɔto uman bɔn yu, lɛk yu nɔ gɛt mama, yu nɔ gɛt sista, lɛk yu nɔ ivin gɛt famili. Dɛn we rɛdi, i se yu na rilijɔs sɔmbɔdi, yu na Muslim ɔ Kristiɛn. So Voice of Northwest, aw yu ɛkspɛkt mi fɔ kɔntinyu fɔ wok wit dɛn kayn pipul dɛn we dɛn nɔ de fɛt in di intrɛst ɔf di pati, na individyual intrɛst dɛn de fɛt fɔ? Wurie APC se in ɛn Samura na Karene Distrikt dɛn ɔl kɔmɔt. Na in brɔda, i de sɔpɔt am. Bɔt we in de sɔpɔt am na fɔ kɔs pipul mama dɛn, na da kayn sɔpɔt in de sɔpɔt. Ɛn nɔto pikin, ova 70 yias, 70 yias pa, na in go want fɔ lɛ mi kɔntinyu fɔ bil rileshɔnship wit sɔmbɔdi we nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ uman dɛn, we de kɔs uman dɛn de ɛn nɛt. Na da pɔsin yu want fɔ mek a kɔntinyu fɔ bil rileshɔnship wit? Go to Lansana APC. Lansana APC, i kin kam ɛn tɔk agens mi, bɔt ivin di pipul dɛn we sabi am, we no misɛf na Kono Distrikt, na dɛn de kɔl mi se nɔ ivin ansa am. Bikɔs in ɛntaya layf na felyɔ. I nɔ gɛt natin we go kam sho to di wɔl, we pipul go go invɛstiget ɛn si di rialiti. I nɔ gɛt natin we i go prawd ɔf, se na dis a achiv na layf. Durin di tɛm ɔf di APC, wi yon brɔda, wi ɔnkul, wi nɛfyu, Chief Alhaji Abubakar Sidiki Sam Sumana, na bin Vice President of the Republic of Sierra Leone. Wi yon sista, wi mama, wi anti, we na Madam Finda Diana Konomanyi, na bin prɔminɛnt ki stekolda insay di Ernest Koroma gɔvmɛnt ɛn na bin ful kabinɛt minista. Lansana APC nɔ mek a gud rapɔ to ɛni wan ɔf dɛn pipul dɛn fɔ lɛ i bɛnifit, rada dan na katɛl biznɛs i bin de pan. We dɛn se fɔ go fɛt, na dɛn bin de pan dɛn tɔgri fɔ go ɛn ston pipul dɛn awsis dɛn, fɔ go ɛn atak pipul dɛn. Yu nɔ gɛt no gud rileshɔnship wit ɛnibɔdi na Kono Distrikt. If yu no se in na kɔmplit man, mek i go Kono tide. If una nɔ go yɛri ɔda tin bɔt am. Na in pikin dɛn de na strit so, ɔkada bɔys dɛn de ledɔm wit am. A et fɔ lɛ a go de mɛnshɔn in nem na mi program dɛn, bikɔs wi nɔ de na di sem lɛvul, wi nɔ de na di sem klas. At da ej we Lansana APC de so, A de tɛl Allah tɛnki ɛn a go kɔntinyu fɔ pre fɔ mek Allah nɔ ɛva mek a de na da kayn ej bi dat, witawt a nɔ ebul achiv natin na dis dunya. Yu wan, yu nɔ de klos to Gɔd, di dunya we yu de, yu nɔ ebul prawd ɔf ɛnitin we yu du bak fɔ di dunya. Yu pikin dɛn de na strit, dɛn smɔl smɔl bɔbɔ dɛn na dɛn de slip slip wit dɛn. Dɛn yu de, yu de ayd na fɔ abyus pipul dɛn, kɔs pipul dɛn, tɔk nɛgetiv agens pipul dɛn. Yu nɔ de luk yu ej, yu nɔ de sidɔm ɛn tink bifo yu kam tɔk. Rayt? So Voice of Northwest, aw yu go se mi ɛn dɛn pipul dɛn bin de togɛda yɛstade, dɛn mi ɛn dɛn dɔn skata? Wich gud rileshɔnship we yu wan mek a bil wit dɛn pipul dɛn? We dɛn de na fɔ tɔk agens pipul dɛn ɛvride, dɛn nɔ gɛt no infɔmeshɔn. Ɔl dɛn infɔmeshɔn tide we dɔn klin na fɔ kam tɔk bɔt sɔmbɔdi. Na di kɔntri de go in a calamity so. January we de kam, tins dɛn de go ɔp egen. Una nɔ gɛt mɛsej fɔ kam prizɛnt dɛn tins dɛn. Di pipul dɛn kray na di kɔntri. Una nɔ gɛt mɛsej fɔ kam prizɛnt dɛn tins dɛn. We dɔn klin tide, ɛvritin bɔt una na fɔ atak pipul dɛn insay di APC. Da una Boko Haram sistɛm we una wan implimɛnt nɔ de wok na ya. Da una terrorism act nɔ de wok insay di APC. The APC is moving. Ɛn wi want fɔ tɛl di nashɔnal chiaman, Chiaman Minkailu Mansaray, plɛnti tɛnki. In dɛpyuti, we na di Pɛmpusa, di Bankyumun, Alhaji Usman Foday Yansaneh, plɛnti tɛnki fɔ we dɛn dɔn tim ɔp strɔng. Rayt? So di de we una kip kwayɛt ɛn fokɔs ɔn di pati ideology, una nɔ go ɛva yɛri wi kam tɔk agens Samura Kamara egen. Bikɔs wit ɔl dɛn bad dɛn we Samura Kamara bin dɔn du, ɛvribɔdi na di pati bin disayd fɔ kip kwayɛt ɛn sidɔm, sɛt mɔt, bikɔs wi se na wi lida ɛn na wi flag biara. So mek wi de biɛn am, mek wi rɛspɛkt am, mek wi ɔna am. Una kɔs pipul dɛn, lay pan pipul dɛn, bɔt ɛvribɔdi bia. Sɔm ɔf dɛn de ivin kɔl in di Samura se, "Bɔy, pipul dɛn de kɔs wi, dɛn de lay pan wi, ɛn wetin dɛn de tɔk bɔt wi nɔto so i bi." Ɛvritin we yu dimand, di pati du am. Ɛvri rod we Samura Kamara se lɛ di pati go, wi fala dɛn rod dɛn. Bɔt tide, in we lid wi fɔ de usay wi de tide, una nɔ de kam awt ɛn tɛl am di trut. We dɔn klin na fɔ kam ɛn put allegation ɔn pipul dɛn. So Voice of Northwest ɛn dɛn una rɛbɛl cartel, terrorist, Boko Haram squad, di de we una de stɔp fɔ atak di pati, na da de wisɛf go stɔp fɔ ɛkspoz Samura Kamara, bikɔs Samura Kamara nɔ valyu pas Minkailu Mansaray. Samura Kamara nɔ bɛtɛ pas Yansaneh. Samura Kamara nɔ bɛtɛ pas Lɔya Lansana Dumbuya. Samura Kamara nɔ bɛtɛ pas nɔbɔdi na da ɛgzɛkyutiv. In fakt, pipul dɛn de de we sinia dɔn sɔfa ɛn leba fɔ dis pati mɔ dan Samura Kamara. Samura Kamara na 2017 i kam na di APC. If wi bin de go bay di kɔnstityushɔn bay dɛn, i nɔ bin ivin kwalifay fɔ mek dɛn mek am flag biara. I nɔ bin ivin kwalifay fɔ mek dɛn apɔynt am as flag biara. Bɔt wi de luk ɔl dɛn tin dɛn, wi kɔba kɔba dɛn in the interest of the party, wi se lɛ wi muv ɔn. In the interest of the country, wi se lɛ wi muv ɔn. Bɔt una de kam, di inosɛnt wan dɛn tide, na dɛn una de mɔlɛst. So di de we una stɔp fɔ atak di pati pipul dɛn, na da de wisɛf go stɔp fɔ ɛkspoz Samura Kamara in bad tins dɛn we i du frɔm 2018 te tide we i lid wi fɔ de ɔpozishɔn rayt naw. Rayt? So mi pipul dɛn na Salon, a want fɔ kɔntinyu fɔ ɛmbres di peace and unity. As wi de tɔk bɔt peace and unity na di APC, di Koinadugu ɛn Falaba distrikt, tru di lidaship ɔf Dr. Kaifala Marah, dɛn dɔn disple di akshɔn to di ol wɔl yɛstade. Wi de ɛkspɛkt dis fɔ apin na ɔl di distrikt dɛn. Rayt? Wi de ɛkspɛkt dis fɔ apin na ɔl di rijɔn dɛn. Ɛn wi de ɛkspɛkt dis fɔ muv ɔn to di various district constituency wards across the 16 political districts na di kɔntri. Dis na mi mɛsej. Una lisin ɛn fil fri fɔ shia. PRO Samura, Falaba District Publicity Secretary, All People's Congress, APC. Ɛn a want fɔ kɔntinyu fɔ wish misɛf happy birthday in advance, as January 1, we na New Year's Day, Gɔd in blɛsin ɛn in strɛnt, i go provayd anɔda ia fɔ ad to mi ol ej we a bin dɔn go tru. So a go kɔntinyu fɔ gretful ɛn kɔntinyu fɔ bi a humble servant to the Lord Almighty Allah. Happy birthday in advance to me, friends and family, supporters, sympathizers across the world. A want mek una ɔl no se New Year's Day go bi mi batde. Happy birthday, success in all undertaking we a de kam ɔndatek insay dis 25.